Ɛn General Garnya Dɛŋ. Tɛn iri a thiec nin ti kä ma ruac Nuääri diaal ɛmɔ ken ruac. Ɣän ŋäc yɛn ɛ ɣöö ca duɔl ni mi tuɔk ɣöö ba̱ny ciaŋ ɛmɛ bi kulɛ ben di̱tɛ mi ba tim mi ba tuɔk. Ɣän ca ŋic yɛn ɛ kɛt ɛ di̱tɛ la wa ɛŋu cɔl ɛn ɛ not confirm. Ɛn ɛ cuɛ te nɛy ti ŋuan ti lo̱k kɛ jɛ cäŋ ni ɛ Nuääri bä lo̱k tha̱a̱ŋ Nuääri, Nuääri ŋuan. Ɣän cä ŋi̱i̱c ni wal ɣöö nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Ɛ ram mi ci jiö ɛ ji̱n ni mɛ ci na ben rɛy ɛ ci na ben kä kum mɛ ji̱n. Mi ŋot mi ti dɔr ciɛ ji̱ raan a ɣöö cä jiö a ɣöö mɔ jiäk yɛn ɛ thi̱n. Ni mɛ kɛt ɛ not confirm a ɣöö mɔ jiäk yɛn ɛ thi̱n. Kä na i̱ ɣöö cialɛ ni ba̱ny ni thi̱n bä. Ɛ mi lot ɣöö a i̱ ɣöö lot ni ɣöö opposition party, opposition. Nɛy tin kua kumɛ oppose, kumɛ ca oppose baŋ tɛ ti latkɛ ti jiɛk. Ɣän mëë ci ruac kɛ ni kɛ kɔn nin te. Te nyaadä tɛkɛ juey. Nyaadä tɛkɛ juey mi di̱i̱n dɔ̱ŋ tɛ nɛy ti ca nɛn. Gua̱a̱r nan ca post ma tɛ duel wal mɛn in ta̱ŋ ŋotdɛ. Kuɛ la ɣöö dee Nuääri dɔ̱ŋ dee lar kɛn i̱ ca dual. Ɛn kä mëë kan ku dual kä ta̱a̱ ni ri Jubɛ cua tuar i̱ dan kɛt. Ɛn mi la tëë la kɛt ɛn kɛn ti ri ti ji̱ tuɔɔk. Mi lat kɛ ciɛ kum mi yiëë kɛ na cuɔr ja cualɛ kum. Yiëë ni Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kä Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Duŋni ɣöö nɛy tin kɔn tin te kä South Sudan. Ka thɛn ciek kɛ Ja̱a̱ŋ. Kui̱ kɛ jɛ ɣöö bɛ wä thuɔɔk di ɛn ɛmɛ. Mi yiëë kɛ Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö bo̱o̱th kɛ kɛ kuäär mi kui̱ ɣöö ɛn wec cual jɛ nation kɛ naath. Mëë la Riek Machar wee ci na rɔ dee thuk ca ji̱ South Sudan näk. Ɛn kɛn ɛ dual. Ko Ja̱a̱ŋ Bar Ghazal mi cikɛ jiö lan ma lak a wee i̱ dual ji̱n. Nhɔakɛ ni ɣöö yɔt kɛ yɔt jiö ko jiö mi ɛ duɔr cam ba yɔt. Yɛn nhɔk kɛ kɛ. Cikɛ diɛɛr kɛ wei kɛ wä duŋ diɛɛr kɛ wei. Ɛn wei ɛ census kɛ wä na mi wakä kuɛn. Mi cia luɔt ɛ ŋäc population du mi wä kuɛ kä your nation. Mi wä population du mi wä kuɛ mäni bä diɛt bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä bɛ kuɛ. Kä mi one population nation. Bi budget bi dit. A ca ŋic ni yio̱w ben ti ma kärɔɔdiɛn ni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä. Ɛn tɛ nɛy ti wä päärä kä ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ population. Duŋni ɣöö mi lat kɛ jɛ ram mi kui̱ ŋu. Mi kui̱ ɣöö ɛn wec gɔaa, mi kui̱ ɣöö ɛn wec kɛ naath. Cäŋ nɔmɔ ŋuɔ̱t mi cɔal jɛ rith kɛ jiɛn kɛnɛ cuay. Kɛ päm. Naath ka ni thilɛ kɛ ji̱ South Sudan. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kɛn diaal ikɛ thuɔɔk kɛ ji̱ kui̱ Jubɛ ikɛ thuɔɔk. Tha̱a̱ŋ gan warä yuɔr yiër. Ba wä rem ni population Europe kɛnɛ wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn. Ɛn nɛmɛ bɛ thuɔɔk. Ɛn ɣöö ram mi lat ɣöö ɛn tämɛ tɛ̈r kɛ ko̱r bakɔ Nuääri bakɔ dhil i̱ puɔ̱t. Lar yɛ cieŋ gua̱a̱r Nuäär cakɛ a pua̱tkɛ. Thuɔ̱k ni wecdan baŋ gikɛ bia pek di cop bia Nuäär puɔ̱t, Nuäär ya puɔ̱t. Mɛ ba lar yɛ la thuɔ̱k. Latdɛ ɛn mɛ kɛ thok Nuäär ɛn thok dɔ̱diɛn mɛ tɔt kä ma thi̱n kɛ ɣöö ram wee wä liŋ kɛ ɣöö ni nyin wec muɔ̱ɔ̱n cikɛ technology yɛ wä nhial. wi̱i̱ naŋ ni wä kuɛ tɛrjɛmu kɛ thokdu mi liŋ mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri yakɛ puɔt. Ni thar ni rɔ lɔrɔ. Ɣän mëë dan mëë kɛt a tuar mëë. Bɔ wee cä kuäär ya kɛt ya thil pa kɛt. Cä kɛt ni yɛ. Ɣän ni lueek ɣän ni jɛ ci history du ciɛ ŋa̱r ŋa̱r mi yɛr history du. Duɔ̱n ɣöö mi lär ran ram mi ci duɔ̱ɔ̱r liŋ ram mi ci liŋ mi lär yɛ duɔ̱ɔ̱r mi gui̱i̱ni ɛn waŋdɛ mi jɛ liŋ. Riɛm mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö history dɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r mäni guut ɣɔaa. Ŋa biɛ nyɔk ŋa biɛ mi lar ɣöö Salva mi yɛ kɔn kuäär yɛn mɛn lɛl. History du yɛ ja ŋa̱r yɛ ŋa̱r. Ruac a lat yɛ nyaadɛ ni a dut cäŋ ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mëë jiɔn a ko̱r mɛ cɛ gɔaa ba history gua̱a̱r ba ŋa̱r ŋa̱r, history gua̱a̱r ni a ŋa̱r ŋa̱r already. Thil mi luak kɛ ni ɛ. Guɛcɛ jɛ. Ɛn bi riɛkdɛ ku jɛ ram min ci history dɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ɣöö ji̱ South Sudan ciɛ bi thok. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ciakɛ bi thok. Cäŋ yakɛ nuŋ ni ɣɔ̱kiɛn bi kan in ŋa̱. Ci bi thok. Ba thun yɛn ni rɛ la naŋ rɛ. Ci liŋ ruac Kuɔth ɣöö la ji̱ tɛɛr ji̱ a käp ko̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kä bi ɣöö riŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bärɔw. Jɛn cia nɛn ɔ jɔɔc ɛn tämɛ rɛy tɔ ko̱r rɛ tɛɛr kɛ. Jɛn ta̱a̱r ɛn ɔ. Ɣän ni ɛ jɛ ruac ɛn dee lat i̱ cäk ɛn ɔ ɣän nyaat tɛk i̱ juey. Thilɛ gua̱a̱ mi ruac kɛ ɣän. Cä dual kɛ ram mi jɛn tɛm mi ŋäc yɛ ɣöö South Sudan yɛ du ram kɛl. Thil tha̱a̱ŋ nath dee jual kɛn kɔat. Ti dee dual ruac dualä kɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɛn ni di no. Ma dee luth thok ram ŋäc ŋɔa bɛ liŋ. Kɛn ni jɛ ruac in dee lar nɔ. Thilɛ ruac cä yɛ luäŋ kɛ nyaat dee cu jɛ tɛm bi. Jɛn lar yɛn ɔ wec yɛ wecdan kɔn diaal. Thil ram mi te ci duɔl lar. Ɛn mi tɛɛr ram mi nɛn kä mi luäŋ ɣöö di riet kä bi yo̱o̱ riet kä mi ci riet ci jɔwdu bi cop kä jɛ ruacdä mi dee lan. Tɛn nɛy ti gui̱i̱t ɔ. 79. Ya, ɣän ɛ jɛn lar yɛn ɔ bia ciɛɛr kä nɛy diaal. Ram mi kuɛ tɛrjɛmu ɣöö jiööni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yakɛ bi thuk. Yakɛ bi luɔk thuɔ̱k kä nuɔ̱ɔ̱ri yakɛ pua̱t kɛ. Two of them ca nuɔ̱ɔ̱ri puɔ̱t kɛ ca nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ thuk. Thil nɛy ti bikɛ thuk. Ɛn lä raan rɔ kä history mi riɛk. Lä raan rɔ kä riɛk, ram mi lät mi jiɛk lät rɔ kä riɛk. Ɛ jɛ ruac in dee lar yɛn mɔ. Ɛn ram mi lan ruac i̱ mal mi tɛk Gatwec Duel kɛn mal ŋa. Gatwec Duel mi nyuurä gua̱a̱dɛ mi nyuurä thi̱n. Ɛn cɛ duɔth dɔɔr ɣɔn di̱i̱ni kɔn diaal kan dɔɔr thil di̱i̱ mi an ŋä South Sudan. Ɛn bɛ ŋɔaŋ nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ mat bikɛ a kɛl cäŋ mɔ guiy kɛ ji̱ guul mɔ. But wec mi ya riaw. Ɣöö ɛn bul mi bo̱o̱th kɛ jɛ ɛ cuɔl. Ma kuäär lat kɛ mal te dee kɛ South Sudan. Ca cuɔl din jɛ na bo̱o̱th jek. Dee ŋa duɔ̱p lot. Thil ram dee duɔ̱p lot. Cäŋ bi wec tekɛ kuäär mi gɔaa, president mi gɔaa, mi ŋäc ɣöö te wec. Bi wec di. A bɛ ben la kumɛ kä bi nɛy diaal bikɛ luny dup bi ja̱a̱ŋ ɛn nuɔ̱ɔ̱ri bi mat kɛɛl. Ɛn ni ɛn bol wa duŋ liŋ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n in gat ni tɔt. Mɔ ci kuäär ci nɛɛp ci yut tuɔk. Ɛn dee ilɛ leny bä nya Salva ci kul kuɛn ni na dut. Ay mi ji̱n gat ni tɔt i̱ rol wec. South Sudan ya bi lɔŋ a däk piny. Kä cɛ rɔ bi luäŋ ɣöö bi duɔth ni ja̱a̱ŋ thi̱n kärɔ̱. No. Cɛ dee lua̱ŋ. Wec ɛ nation kä ji̱ kɛ. Ɛ nation kä ji̱ kɛ. Mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r guiy population nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Mi wi̱i̱ population ja̱a̱ŋ guiy bä ɛ nation. Kɔn wanɛ rɔɔda bä gɔaa. Bä gɔaa. Mɛ nhim kɛ liw tɛ dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Al ni lɛ dunda. Dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ dunda. I̱ dunda in diaal. Kuanɛ lɛ cam kɛɛl din. Kuanɛ cam kɛ tiɛɛl. Tɛ ram mi ciek dee thɔl kuän mi dee wä jiɔŋ kuän ciek du yɛ bi cam. Kɛ kɔn tuɔɔk rɔ yɛ. Ɛn i̱ yɛn lar yɛn ɔ lueek ni yɛn nɛy tin ti lät ran ti jiɛk ti ca rɔ lot ca liɛŋ go̱o̱r kä South Sudan. Ma gɔaa ni ɣöö ram mi turuk mi ji̱n turuk. Ɛn i̱ thakapiɛ ɛ ɣöö bi nation bi ɛ ŋa̱c kä bi ɛ luɔth mi ci nation mi ci luth. Ma lot ni ɣöö ji̱n jɛ ɣal. Ɛ? Lot ni ɣöö ji̱n jɛ ɣal mi ci nation mi yɛ luth wa luth ni nation. Ɛ? Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi cikɛ nyieny. Kɛ ram mi ca gatdä ni wa ca gatdä yɛ kɔ wei. Gatdä ji̱ wei, gatdä yɛ kɔ wei. Ɛn i̱ kä mi a ko̱r ɛ kuan tɛɛr nɛy ca ci nuɔ̱ɔ̱ri gat giɛn ŋul kɔ wei ni kɛ di. Mi go̱r ɛn gat ya bi lɛ kɔ wei. Kä jɛ nɔn bɛ ku wä jiäk ɛn täämɛ. Ɛn ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri gat jiɛn wä kɔ wen ŋä di la lar kɛ jɛ South Sudan ɛ kɛl. Ɛ mɛ a ga̱y tunä ca kɔ wei a päl. Ca nɛy ti kɔ̱kiɛn nä ca kɔ wei a päl. Ŋa ka̱nä ɛn nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m diaal. Kuɔr wä wi̱i̱ luɔth. Nɛ jɛ lap kɛ ca wei da̱a̱ naŋ yɛ kɛ ciöt South Sudan. Ɛ ŋa ka̱nä ca nɛy ti ŋuan ya̱a̱ ni a dhubat ti 37 ca kɛ näk kä Bar Ghazal wun mɛ lat kɛ mɛ tuɔk in la wei da̱a̱ ti nak kɛ baŋ la wä kɛ di̱i̱ni kä täk rɛy di̱i̱ni ca kɛ lɛ ni kɔ wei. Ɛn do̱r mɛ guɛc ɛ ni thilɛ kɔ wei. Duŋ ma jur la lat yɛn ɛ. Ma jur mi dee yɛn wei kɛ liw. Dee yɛn ji̱ central government. Tuɔɔk ni Riek Machar duɔɔk kɛ ŋa ŋa. Dee yɛn ji̱ central government. Ca dee yɛn kɛ. Ko ɛ kuäär kɛnɛ ji̱ indarɛ kɛ dee. Kɛnɛ ji̱ kɔn ti kä mɛn tɛth thi̱n. Ɛ liw ɛ mi cɛ indarɛ diɛn kui̱. Thɛrɛ mi dee bɛl thɛrɛ mi ba blame. Mi ŋäc indarɛ nɛɛni kɛ, it's okay. Ma ɛ duɔ̱ɔ̱piɛn ma te gar in te kä te nɛy te kä wa̱a̱r in tɔ̱ ka̱k ni yɔ̱a̱n ma ci dual naakɛ. Ɛ wä thilɛ nyi naat batkɛ. Ɛ thilɛ gaat wec thilɛ nyär wec dun di rɛp kä mac män wec. Ɛ dee tuɔɔk nɔ ma li̱w dee na luk nɛy. Lar yɛ ruac mi ciek kɛ nɔ cä gɔaa. Ɣɔr gan Nathir ɣɔr kɛ bɛl. Thil ram bɛl.